Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. لا يسلب الفقير ويؤخذ العالم إلا عند رؤية أحدهما نفسه على إخوانه أو غفلته عن الله تعالى. Ujar Syekh Muhammad Syanawi rahimahullah, tidak bisa dicopot orang yang wali dari kawaliannya, dan kada bisa disiksa urang alim dengan segala macam siksaan. Ini siksa lah. Siksa itu nang kada jadi kiparat dosa dan kada meninggiakan derajat, ngarannya siksa. Jangan dipadakan siksa sini panyakit, jangan. Kada tentu panyakit itu ada tiga. Ada panyakit siksa, ada panyakit membuang dosa, ada panyakit meninggiakan darajat. Ini urangnya ini disiksa, alim disiksa. Nah, urangnya wali dicabut pangkat kawaliannya. Kanapa jadi sampai terjadi nang dua macam ini lawan dua urang ini? Yaitu kutika inya malihat kabaikan dirinya. Entah. Pabila melihat kabaikan diri, berarti melihat kejahatan urang, langsung kawaliannya, wali apa aja dicabut pangkatnya itu. Urang alim pang disiksa. Pabila merasa tinggi pada urang, langsung pangkat dicabut, siksa datang. Nang kadua, sababnya kada ingat lawan Allah Ta'ala. Oh, jadi kalau urang alim salah katuju kada ingat lawan Tuhan, disiksa. Kalau urang wali katuju kada ingat lawan Tuhan, ampih jadi wali. Nang manyababakan kada ingat lawan Tuhan ini urusan. Urusan. Ini sangat penting sekali kita nih. Lamun sudah urang telah wali dicabut gara-gara memandang kabaikan sorang, memandang kejahatan urang, atawa gara-gara lupa lawan Tuhan. Nang kaitu urang wali dicabut kawaliannya, urang alim disiksa. Lamun kita nang wali kada, alim kada, kaya apa? Kan mintu tah, kaya apa? Lalu urang bazikir, urang bazikir tah, urang bazikir. Si inya pang menonton banar aja lawan urang. Urang bazikir inya menonton ja. Mahadang bah tuntung makanan tu jar dihadang. Nonton kada nang umpat bazikir jua kada menonton. Apa lainnya lawan urang nang mandangarakan iklan anu OBH? I penonton. Napa kesambungannya itu kada ingat lagi. I penonton. Kalau batuk minum OBH. Menonton urang bazikir sorang menonton. Aturannya kan lima melihat tu umpat. Nah, apalagi melihat urang bazikir, baapa ja bazikir ja sambil baguyang-guyang, baapa bazikir ja sambil bajoget, la ilaha illallah. La ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai kaum muslimin, sadarlah kita. Quran menyatakan, "Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim." Urang berzikir itu badiri, baduduk, berabah. Salahlah urang berzikir badiri. Hah? Apang bagarak-garak jar. Bagarak-garak. Nah, coba mengaji dulu. Mengaji dulu. Itu urang nang ahli tarekat ada ngarannya zikir qalb. Itu. Kalau zikir qalb seluruh badan. Caranya supaya seluruh badan bazikir, bagarak badan itu. Bagarak, ya nang jadi bagarak. Nah, Nah, bagarak sebukuan badan supaya zikir itu ngarannya latifah qalb ngarannya. Lantaran kita nih kada tahu, lalu maiktirat karena kita katuju maisap rokok karitik, mengeritik. Jadi urang bazikir sambil bagarak awak dibicarakan. Urang nang nyata-nyata bajoget sambil banyanyi, gitar di tangan, badiam. Wa kana Sayyidi Aliyun Al-Khawwas yaqul, alamatu man kamulat riyadatuhu li nafsihi alla yara nafsahu ala ahadin minal muslimin. Ujar Sayyidi Ali Al-Khawwas, bermula tanda-tanda nang bujur dari orang-orang yang sudah tuntung suluknya. Atawa kata-kata nang lain, tanda-tanda urang nang sudah sampai kapada Allah, bahwa kada malihat lagi akan dirinya tatinggi dari urang lain. Artinya, kada malihat lagi akan aib urang lain, tatapi nang dilihatnya aib dirinya aja. Kabaikan urang dilihatnya, kaburukan urang dilihatnya, lalu lawan urang inya hormat. Dirinya marasa randah dari urang. Ini parasaan. Lamun muntung, burung tiung gin bisa dilajari. Aku randah pada urang, aku jahat pada urang, aku anu buruk pada urang, aku banyak dosa pada urang. Tiung gin bisa bapander nitu. Nang penting parasaan. Kada marasa lagi sorang tu baik pada urang. Ayat Qur'annya, nah, masalah baik lawan kada baik nitu, huwa a'lamu bimanittaqa. Allah Ta'ala nang tahu siapa nang takwa. Itu aja sudah. Lamun kita marasa kita ni baik, berarti kita tahu. Sedangkan Quran, unda ja Tuhan nang tahu. Jadi kita kada tahu ngarannya. Ingganan kada tahu tah, cukup aja aib sudah. Nang kita ni kada tahu, cukup aja aib sudah. Cuma kada sadar, nang sorong kada tahu, kada sadar. Lalu marasa hebat. Ini di rumah tangga aja lah. Anjuran kita ni di rumah tangga aja dulu. Di rumah tangga aja dulu. Pabila marasa hebat, marasa unda kepala kalalawarga. Iya am sudah. Pabila marasa kapala kalalawarga, iya am sudah. Bahayanya ganal. Tanganga matinya, wali gin dicabut. Urang alim gin disakit, disiksa. Apalagi nang wali kada, alim kada. Marasa pulang sorong kapala kalalawarga. Ujar guruku bahari, mun nyawa ni marasa bagus, di gigi tahi, di mata tahi, di talinga tahi, di parut tahi, di pusat tahi. Ada kalu di pusat tu hirang raja. Hah? Hah? Di kamaluan pang tahi. Ya nang ngarannya tahi pala. Hah? Lalu merasa hebat, la ilaha illallah, berapa banyaknya tahi di awak. Inya kalu kita ni kalu kada ingat itu bahayanya, kada ingat nang supaya sorong taka bawah parasaan kada ingat. Lalu balikannya nang supaya sorong taka atas nitu nang diingatakan. Tandanya urang nang sudah sampurna suluknya, perjalanannya, bahwa ia tidak lagi merasa dirinya ada mempunyai kalabihan di mana pun dari urang lain. Fa inna min sya'ni ahlillahi ta'ala annahum yarawna nufusahum duna kulli ahadin. Karena tanda-tanda urang nang sudah manjadi ahli Allah Ta'ala, yaitu bahwa mereka itu malihati diri mereka itu di bawah dari semua makhluk. Fala yarawna lahum maqaman aliyan. Maka karena begitu mereka tidak merasa mempunyai makom yang mulia. Nah, ini kada merasa mempunyai makom. Baik alim kada merasa, baik abid kada merasa, baik soleh kada merasa, baik pamurah kada merasa, baik macam-macam. Pokoknya nang bagus-bagus tu inya kada merasa, kada melihat inya, kada melihat inya di dirinya ada nang kaya itu, kada melihat. Duna kulli ahadin fala yarawna lahum maqaman aliyan. Tsumma, sasudah demikian, Yanziluna minhu lima huwa dunahu. Mereka itu pulang masih menurunakan kedudukannya daripada orang itu. Wa qala Sayyidi Salih Al-Qiyai Ahmad Qusyairi bin Siddiq rahimahullahu ta'ala fi nazmi wasiyatihi. Berkata paguruanku yang bakaramat, yaitu Kiai Ahmad Qusyairi bin Siddiq di Jawa nih. Ini paguruan oleh pangarang kitab ini. Pangarang kitab ini ngaran sidin Kiai Utsman mintu Jatipura. Guru thariqat dan guru hakikat. Surabaya. Dan sidin taturunan Wali Songo nang banama Maulana Ishaq. Kalau Maulana Ishaq itu adalah juriat Nabi sallallahu alaihi wasallam, berarti Kiai Utsman ini adalah juriat Rasulullah dari Abdul Malik Khan. Ujar paguruan sidin Kiai Qusyairi di dalam qasidah nang isinya wasiat. Fa idza dhananta fala tuhaqqiq annahu laisa bihaq. Wa kullu man namma ilaik huwa ya fata namma alaik. Nazama Ibnu Siddiqin minal hadithi wal qaulil ajal. Sallal ilahu wa sallama ala nabi wal ulama. Apabila engkau menganggap, apabila engkau mengira-ngira, maka janganlah engkau mempercayai perkiraan itu. Dan perhatikanlah, setiap siapa pun yang melaporkan aib orang lain kepada engkau. Coba perhatikan, setiap orang, siapa aja, nang malapurakan aib urang lain ka awak ikam, ka talinga ikam, pasti kaaiban ikam akan dilapurakannya jua pulang ka urang lain. Jadi kalau kita telah bisi bini, lalu bapander, anu pian nang sebuah rumah nitu jar, anu, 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 manyampaiakan kaburukan urang sebuah nih lawan si laki. Nah, kena kaburukan laki dipandernya jua ka urang lain. Itu cirinya, itu nang ngaran adu asah. Pabila urang maadu asah ka ikam, ikam kan diadu asahnya urang ka lain. Bahaya banar lamun di rumah tangga kita nih ada urang nang kaitu. Artinya nang dilapur-lapurakan tu, nang kada nyaman, kada nyaman tu dilapurakan lawan kita. Kena nang kada nyaman lawan kita, lapurakan jua ka lain. Mana sudah kita manarima kada taguring waktu mandangarakan pender lapuran tu kada taguring. Nah, lalu nang kaburukan kita dilapurakannya ka lain pulang, kada taguring pulang kita. Itu pakarjaan urang nang katuju malapurakan kaaiban urang ka kita. Pasti kaaiban kita dilapurakannya jua ka urang lain. Bahaya banar rumah tangga kada ini ada saikung kaini. Huwa ya fata namma alaik. Iya, hai pemuda, pasti malapurkan aib-aib engkau ke orang lain. Jadi namma ilaik, malapurkan aib urang ka engkau. Lalu namma alaik, malapurakan aib ikam ka urang lain. Nazama Ibnu Siddiqin minal hadithi wal qaulil ajal. Telah menyusun anaknya Siddiq, yaitu Qusyairi, dari hadis Nabi dan perkataan-perkataan orang mulia. Sallal ilahu wa sallama, memberi rahmat Allah dan memberi kesejahteraan, ala nabi wal ulama, atas Nabi Muhammad dan semua ulama. Fahadha, maka yang demikian, ma yassarahullahu ta'ala min jam'ihi, itulah nang dipermudah oleh Allah Ta'ala daripada himpunan kitab ini. Ala hadhil wasiyatil wajizah saniyah, isinya yaitu satu wasiat. Wasiat itu ringkas, tatapi tinggi. Napa? Yaitu jangan buruk sangka karena su'ul khatimah. Wa as'alullahal azimal barrar rahimal jawwadal karim. Aku memohon akan Allah yang Maha Besar, Allah yang berbuat baik dan kasih sayang, Allah yang pamurah, Allah nang anu mulia, an yanfa'ana, mudahan Tuhan memberi manfaat kepada kita, bijami'is salihin, ya kan? Dengan berkat seluruh orang soleh. Wa yu'ida alaina min barakatihim, dan semoga Allah mendatangkan kepada kita berkat-berkat semua orang saleh. Karena kita percaya lawan orang saleh dan kita baik sangka kada maiktiraf. Wa yahsyuruna fi zumratihim, semoga Allah mengumpulakan kita di dalam surga sama-sama dengan mereka. Tahta liwa'in nabiyil karim, di bawah bandera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi minallah afdhalus salah wat taslim. Wa an yanfa'ana bihadzal kitab. Mudahan Allah lagi memberikan manfaat kepada kita dengan berkat kitab ini. Wa yarzuqana bihi qabulan wa iqbalan. Semoga Allah memberi kita dengan kitab ini menerima isinya dan menghadapi isinya. Mun menerima tapi malapas, mandangarakan tapi kada mamakai, itu kada dipinta. Sasudah manarima, mamakai. Wala yaj'alahu alaina hujjatan wa bala, dan jangan Allah menjadikan kitab ini menjadi penyakit dan bala lawan kita. Artinya, bisa-bisa kada percaya lawan kitab ini, atau percaya tapi kada maamalakan, itu ngarannya bahaya. Wa an yaghfira lana al-aqwal al-mukhalifata lil af'al, dan mudahan Allah menghapuskan bagi kita segala kata-kata kita yang kada cocok dengan perbuatan. Wal af'ala al-mukhalifata li salihatil a'mal, dan semoga Allah maampuni akan perbuatan-perbuatan kita nang kada cocok lawan amal-amal nang soleh. Wa sa'ira, ini ataf kepada aqwala. Yaghfir lana al-aqwala, yaghfir lana sa'ira. Wa sa'iral harakati, dan semoga Allah mengampuni seluruh gerak-gerak kita. Was sakanati, diam-diam kita. Wal iradati, dan geretek apa, kahandak-kahandak kita. Wal khatarati, dan segala geretek hati kita. Jadi garak kita, diam kita, kahandak kita, geretek kita, wan niat-niat kita, mudah-mudahan semuanya dibersihkan Allah. Wa an yujammila ahwalana, dan lagi mudahan Allah maelokkan segala hal ehwal kita. Wa yusliha sya'nana, dan Allah memperbaiki akan urusan kita. Wa yastura auratina, menutup ia akan kemaluan kita. Wa yasrifa anna kulla su'in wa wasfin damim, dan Allah menolak dari kita setiap kejahatan dan setiap akhlak yang tercela. Wa yahaba lana min kulli khairin wa wasfin hamidin karim. Semoga Allah memberi kita akan kebaikan-kebaikan semuanya dan sifat-sifat yang terpuji dan mulia. Wa yudhiqana barda afwihi wa halawata rahmatih. Mudahan Allah merasaakan akan kita akan dingin maafnya. Nah, ini. Jadi guruku bahari membicarakan masalah akhlak, jar sidin nang paling penting pengampun pemaaf. Itu nang paling penting. Kalau kita pengampun, itu buktinya kita diampuni oleh Allah. Kalau kita pemaaf, buktinya Allah memaafi kita. Tapi sebaliknya, apabila kita kada memaafkan orang, tandanya kita kada dimaafkan Allah. Apabila kita kada mengampuni orang, tandanya kita kada diampuni Allah. Nah, jadi di rumah tangga ini, selain dari melihat kebaikan orang, mari bersama-sama kita saling mengampuni, memaafi kepada kesalahan-kesalahan orang nang sarumahan ini. Ya, laki mengampuni, memaafi bininya, bini memaafi, mengampuni lakinya, dan seterusnya. Nang kaya itulah. Wa halawata rahmatih. Mudah-mudahan Allah merasakan kita akan rahmatnya nang penuh dengan manis itu. Ujar guruku. Jai, Jai. Napa, Guru? Nyawa sebelum ada itu adalah meminta lawan Tuhan, "Ya Allah, wujudakan ulun." Jadi jarku, mun balum ada itu datang di mana minta? Nah, mbah napa ngarannya cungkungan awaknya mana? Nang bacungkung awaknya, napa ngarannya? Kada kawa jawab ulun. Nah, cungkungan awaknya wan ini rahmat dari Allah. Karena sidin handak manjadiakan nyawa. Entah. Baarti sidin sayang lawan nyawa. Jadi jelasnya nah, Karingkasannya, sabukuan awak nyawa ngitu, baik ruh maupun jasad, rahmat sabukuan. Kadada sasala nang lain itu kadada. Tapi, urang nang dapat rahmat ini ada nang marasa, ada nang kada. Lamun inya marasa, nyaman. Munnya kada marasa, kipuh. Matinya doa di sini, mudahan Tuhan marasaakan kita rahmatnya nang manis itu tadi. Nah, itu kan awak kita sudah sabukuan, ruh dan jasad. Kamudian, duduk itu tambahan rahmat. Malihat tambahan rahmat. Bakirip mata, babuka batutup tambahan rahmat. Mandangar tambahan rahmat. Bahinak tambahan rahmat. Bapander tambahan rahmat. Badiam tambahan rahmat jua. Mun bapander terus, uyuh, kena badiam. Badiam aja, besok bapander. Tambahan aja rahmat itu. Itu badiri tambahan rahmat, barabah itu tambahan rahmat aja ta. Itu bakaliwai tangan pulang waktu bajalan tambahan rahmat, batis pulang malangkah tambahan rahmat aja. Apalagi ditambah nang lain pulang, makan, minum, guring, bangun. Ayo ikam itungi situ, kada kawa. Aturannya lamun sudah diri ini rahmat sabukuan, itu sudah kadada lagi sedih, nyaman banar asal marasa. Apalagi tambahan nang lain saling banyakan. Manunjukakan napa? Manunjukakan sidin Rahman, sidin Rahim. Karena rahmat itu sifat, Rahman dan Rahim itu nama. Misalnya Qadirun, itu kan nama. Pasti di dalamnya ada kudrat. Nang kaya itu jua kalau Rahman, Rahim, pasti ada rahmat. Nah, rahmat itu mencurah ka kita. Nang ada pertanyaannya, sudah tahu nang kaya ini, kanapa masih kada marasa nyaman hidup ini? Padahal sabukuan awak rahmat, garak dan diam dan sebagainya tambahan. Jadi rahmat kada bakurang, batambah aja. Garing pulang, mahapusakan dosa, rahmat pulang. Darajat tinggi, rahmat pulang. Kanapa jadi lemah garing repot? Repot, ya kan? Makani obat, kada mau baik, ganti obat lain, kada mau baik, ganti. Habis obatnya, kinungi anu minyak gas. Ranai. Ha? Ha? Bahari di keraton tu ada urang nang kanker, tumor, tumor di parut saling gonolan, hidup aja urang lagi di keraton tu. Ujar dokter belah operasi, kada jar sidin. Pak dikinum sidin minyak gas. Sasendok aja pang minum. Tapi saban hari bingung dokter, baik. Tapi jangan dicoba-coba lah pian. Ulun kada wani menjamin. Itu harus resep Allah Ta'ala. Penyakit itu kita berobat, berusaha. Tapi jangan lupa hikmahnya penyakit ini, pertama menghapuskan dosa, nang kedua meninggikan derajat. Oleh sebab itu beobat, lamunnya beobat kada baik jua, itu jelas sudah. Jelas sudah kita itu dosa dihapusakan sampai mati dan derajat ditinggiakan sampai ke mati. Kalau urang sehat pang awak, belum tentu, belum tentu. Istilahnya rumahnya itu kada nang menyapu-nyapui. Jadi rigatnya betumpuk, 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 betumpuk. Jadi janganlah sombong urang nang sehat, janganlah sakit hati urang nang apa, urang nang garing, mintu tah. Ini bapander bisa burung anu kan, tiung bisa bapander. Wa yunawwira qulubana binuri ma'rifatih. Dan lagi semoga Allah mencahayai hati-hati kita dengan cahaya mengenal Tuhan. Maksudnya, jangan lagi tadinding hati kita dari melihat Allah. Dimapa? Awak kita ini rahmat. Pabila rahmat, nang nampak di awak kita ini Rahman dan Rahim. Nang bajalan rahmat, nang manjalanakan Rahman dan Rahim. Kanapa Rahman Rahim? Karena awak kita dua, ada ruh, ada jasad. Mun ditarusakan pender, ulun kauyuhan. Kasian pulang, ulun wajib kasih sayang jua lawan awak. Apalagi awak ulun, anu, tuntung bacuci darah tadi. Lamun nang nyaman, nang nyaman sedikit pian lah, rasa ulun pang lah. Limbah cuci darah ta hari Kemis, pambacaannya hari Sabtu. Jadi 2 hari antaranya. Limbahnya hari Senayan cuci darah, pambacaan hari Arbah. 2 hari antaranya. Ada ini hari Ahad pambacaan parut buris. Cagar hari Senayan dibuangi banyunya, uyuh hari Ahad tu. Kemis pulang, pukul 2 tuntung cuci darah. Ungah hangih, ungah hangih, masih lagi mauk-mauk kepala, masih lagi lamah urat lagi, masih lagi mual parut, kada tapi nyaman lagi. Anu, Urang bank asar itu pang tah. Jadi rasanya lah ulun tahu pian. Nang nyaman banar 2 hari sesudah cuci tah pembacaan. Ya ka cuci talah Kemis, pembacaannya Sabtu. Nah, itu mintu tah 2 hari. Itu ya ka umpamanya Sanayan cuci darah, pembacaannya Arba. Jadi tinggal mintu lagi, ulun nih cuci Sanayan Kemis. Ya kalo? Jadi pembacaannya itu aturannya Sabtu lawan Rabu aturannya nih. Nah, itu babinian ari apa? Tu piannya kisahnya. Lalu timbul eta, bagus pang guru yang kaya itu, asal pian sigar, ya kalo? Cuma nang sudah-sudah nih selajur pang. Kalau Kemis selajur malam Jumat burdah. Nah, kalau Ahad selajur malam Senin maulud. Lamun nang tadi pang pembacaan Arba lawan Sabtu, burdah lawan mauludnya pang, oh, tetap malam Sanayan, malam Amis, malam nang paling bagus. Malam Sanayan lawan malam Jumahat paling bagus. Tadua kali ulun ongkos jar. Mbah, ya kalo hari Kamis tulak, hari Ahad tulak, Sabtu tulak, Salasa tulak, ya Allah, malam Arba nah, ya Arba tulak. Ayo sama-sama ya dipikirakan. Tapi pulang itu kisah pengajiannya, ya kalo? Nah, cuci darahnya pang tetap kata tadi napa? Napa tadi? Sanayan Kamis. Ya kalo? Pembacaannya Arba kalo? Lalu Kamis napa? Cuci darah ham, tekanan aja kalo? Ya kalo? Ya kalo sehari sebelum napa? Cuci ngarannya, ya sama lawan Ahadnya jua lawan Sanayan sama, ya kalo? Ini nang sakira mintu tah artinya cuci darahnya, nintu tah cuci darahnya 2 hari, limbah cuci darah 2 hari hanyar pengajian, pengajiannya dua kali seminggu. Itu babinian kena pabila ketahui ya tah? Atawa mintu aja sekali sorong, lakian sekali, binian sekali. Seminggu sekali sorong aja. Nah, itu pang kita nang kita anu kan, kita pikirakan nang anunya sekira nang awak nih jangan tapi nang lamah anu mana mauk, lemas kalau jar urang wahini lawan pusing mintu tah. Anunya jalan mintu tah. Aja kena, aja kena. Kena ada aja pulang kena masanya bapikir ke situ. Wa yu'inana ala dzikrih wa husni ibadatih. Lagi kita memohon semoga Allah tetap menulung kita atas berzikir dan memperbaiki ibadah zahir. Artinya zahirnya ibadah, hatinya zikir. Wa yahaba lana min fadlihil azim. Dan lagi semoga Allah memberi kita kurnianya yang besar. Wa ahbabana, dan siapa-siapa nang kasih lawan kita atau nang kita kasih lawan inya. Wal muslimin, semua orang Islam. Ma'al lutfil jamil asyamil lil ajil wal ajil. Basarta kasih sayangnya Allah yang sangat elok, yang mengandung dunia akhirat. Amin. Ya Allah, kabulkan permohonan kami itu. Wa sallallahu ala rasulihi sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa sayyidil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Afdala salawatillahi adada ma'lumatillahi kullama dzakarahu dzakirun wa kullama saha anhul ghafilun wa ala jami'in nabiyyin wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa sairis salihin wa subhanallah bihamdih subhanallahil azim subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun dibari kitab ini dan dibari ijazah oleh almarhum Habib Abu Bakar bin Salim Al-Habsyi Basirih. Sidin langsung maambil ijazah dari pengarangnya, Kiai Utsman. Nah, mudah-mudahan kita mendapat berkat dan manfaatnya dunia dan akhirat. Dan ulun banyak-banyak minta doakan lawan pian supaya ulun diampuni Allah segala dosa sarumahan. Dan banyak-banyak ulun meminta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho lawan pian barataan. Doakan mudahan ulun sarumahan salamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.